Lima. barataan, anak ai. Ayo, ayo, Pak. Mari, anak ai, jangan terlambat, anak ai. Ini kita ada acara, anak ai. Acara apakah itu? Ini ada acara nih hari ini. Ayo, ayo, tunggu, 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 tunggu. Mari, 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 anak ai. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam, Bagong ai. Ya, demi itu, anak ai. Bagong ai, pina bungul. Kalau mangira jua apa ngaji bulan Maulid ini, nah, pina ada kemajuan. Aku sudah belajar lagi. Belajar ilmu pengetahuan. Ya, jangan itu, anak ai. Belajar jua. Ya, berita tadi, mana berita? Ada di belakang. Tuan, Tuan Petruk. Ya, saya langsung. Good night, Om. Nah, good night, good night juga, Pak. Oh, selamat malam, Om. Bahasa Inggris. Kebetulan kita pernah ke desa ini, Om. Hanyar menginjak desa ini, Om. Ya, ayo, anak ai. Mundur ke belakang. Ayo, siap, Om. Nah, Nalagaring. Nah, ini macam ini ada. Adanya kita di daerah pemerintahan ini, anak ai. Ini ada panggilan, anak ai. Panggilan siapa? Panggilan siapa? Panggilan Raden Salma Kasuma, anak ai. Ini kemungkinan ada rapat kah, nang apakah, atau ada kerja negara apa, atau negara ini. Ayo, pokoknya aku masalah itu empat rapat, rapat, rapat apa? Nah, itu ada pasangannya, ada beban. Nah, ini. Ikam jangan khawatir, anak ai, dan maksudnya tahu sorangan tu, anak ai. Nah, kita ini Nalagaring disuruh kumpul ka Putri Negara Marta, anak ai. Oh, jadi disuruh kumpul, kumpul ka Negara Marta lah. Kumpul ka Negara Marta, anak ai. Bagi ada nang menuntut ilmu, menuntut ilmu lagi. Tapi anak sekolah-sekolah tuh artinya mulai di SLTA sampai perguruan tinggi yang disediakan oleh Raden, terima kasih banyak. Mudah-mudahan anak di kampung kita ini lebih maju daripada masa lampau anak. Apalagi ini pimpinan hanyar dilantik kita di Negara Amarta ini anak. Paling sebulan sako. Bapak, mudah-mudahan aja Pak. Artinya kepala, mudah-mudahan nantinya pimpinan di sini itu kada sekali ini hanya mengiau. Misalnya ada hari-hari besar, ada acara 17 umpamanya anak memerlukan kesenian wayang kulit yang adanya macam ini Bapak. Nah itu yang kita harapkan anak. Iya. Supaya saling menjalin silaturahmi anak. Bonar, eh bonar ya bujur. Nah ini negeri ini. Apalagi anak Raden Salma Kusuma tuh anak termasuk orang nang, kemudian termasuk orang nang alim. Ya, itu anak termasuk orang tahu segala-galanya itu anak. Karena di rumah, dari rumah Kusumanya kada ada inya nang menyambat inya nang alim, kada ada orang nang menyambat inya anak. Ini ada aja nang umpamanya, nih aku nih alim, aku nih alim nih. Lain sudah anak itu tak aku sudah anak negeri ini. Lalu kita ini, nah kita ini anak jangan berlalu waktu negeri ini. Kita mil ke hadapan Prabu Salma Kusuma anak. Pokoknya supaya aku nih kira-kira lah. Umpama aku ke Amarta aku nih tulak juga kan. Karena aku nih tulak merantau kan. Pokoknya aku merantau nih, nggak tahu mengubah nasib. Mudah-mudahan lebih baik daripada masa sekarang ini Bapak. Pokoknya negeri lah hendak merantau itu malah kayak apa? Pokoknya aku nak merantau. Bapak menyuruh tulak, kada menyuruh tetap tulak. Nyuruh tulak kada disuruh tulak. Itu kehendakan tulak ngarannya. Barang mamaku nih, pokoknya kada kawa jua apa-apa itu barang sekolah. Bujur anak ai, pendidikan yang diwajibkan anak ke setiap warga negara anak. Nah, makanya kami Tuhan bapak ini ada pendidikan. Parak salon. Siapa yang salah? Nah, negeri ini menyalahkan kekawitan. Dahulu negeri kada ada sekolahan tuh kada ada anak ai. Nah, iya ambil tuh. Wayah ini di kota, di desa, di pelosok anak-anak rata-rata ada anak ai sekolahan. Ai kaya buhan ikam bahari. Nah, ini itu juga bapak nih. Bila ada umpamanya, nah ini kan anaknya sudah tatuan atau sadang sudah. Ibarat kalau orang tua sedang membangun rumah tangga. Ini saja itu paling banyak ada kawin orang. Banyak ada kawin orang. Eh, urang kawin aja urang. Kayak apa anak buah macam ini nah. Menjebleh sepanjang hidup. Hei, akoram. Nah, jadi, ya, Bapak. Nah, kadanya macam itu anak ai. Sebab jodoh itu di tangan Yang Maha Kuasa anak ai. Yang pertama langkah rezeki jodoh lawan umur tu anak ai. Itu rahasia semata-mata. Jadi bapak aku ni handak maubah nasib. Aku handak maubah nasib. Soalnya bapak itu ada pang petunjuk. Allah Ta'ala itu dia kada mau merubah nasib sesuatu kaum. Kalau kada kaum itu merubah nasibnya, berarti aku saurangan aku nang merubah nasib kok. Bujur banar kok. Oh, mana lagi kami handak merantau, bebahan kadada anak ai. Bebahan susah, miskin macam ini. Bahan nang ujarku tu anak ai. Urang bapandidikan bailmu, anak ai urang merantau tu anak ai. Sadikit banyaknya anak ai di perantauan tu macam-macam halangan dan rintangannya lah kali ini. Nah, kada tahu ai pokoknya. Dan kada kakaruan. Nah, kada panjang. Mati, mati, mati nang kada, kada nang mengisi jua. Hidup nang kaya ini. Bapak ini dasar durhaka lawan anak buah. Oh, pada dia menyambat aku durhaka. Aku durhaka lagi mati sudah badahulu ikam anak ai. Kalau sampai ganal macam ini, anu nang tuh macamnya sudah sengsara. Kaya apakah namanya nikmatnya? Wah, nah, akhirnya kita ni jangan tidak terlambat-lambat anak ai. Bab, tadi memang sudah ada menelpon anak ai. Sesegera mungkin ke negara Hastinapura. Karena tuh memang dia kena pura anak ai. Ya, tuh ke sini. Lampung. Kalau luas, anak-anak akan menyebar ke daerah Tukalima, Madya Gandapura atau negara Amarta.